Selamat pagi semuanya. Pagi. Apa kabarnya? Luar biasa. Baiklah, sebelum kita memulai pelajaran, marilah kita berdoa. Menurut agama dan kepercayaan, Bapak minta ketua kelas mimpin doanya. Teman-teman semuanya, mari kita berdoa menurut agama masing-masing. Haleluya. Selesai. Sebelum memulai pelajaran kita hari ini, Bapak mau absen dulu ya. Dita Barsia, Junatan, Meliana, Ronaldo, Rosalia, Susana, Yosua. Bagus, masuk semua ya. Ya harus rajin-rajin ke sekolah. Kalau memang terkecuali, kalau memang lagi sakit atau ada halangan lain, halangan keluarga, ya kalau tidak masuk harus selalu membuat surat izin ya. Anak-anak, sekarang buka halaman 65 ya. 65. Nah, 65. Sudah? Di sini kita akan pelajari satuan waktu dalam kehidupan sehari-hari ya. Satuan waktu kita akan pelajari satuan waktu ya, satuan waktu dalam kehidupan sehari-hari ya. Anak-anak, ada yang tahu apa yang Bapak bawa ini? Jam. Siapa yang memiliki jam di rumahnya? Iya, bagus. Karena setiap rumah itu pasti memiliki satu buah jam dinding ya. Karena fungsinya untuk apa jam? Iya, bagus. Karena fungsi jam itu untuk melihat waktu ya. Kalau kalian tidak memiliki jam, kan susah kalian mau berangkat ke sekolah. Mau jam berapa? Waktunya berapa? Tadi kalian berangkat sekolah jam berapa? Jam 6 lewat. Iya, bagus. Ya. Kalau misalnya kalian berangkat jam tidak memiliki jam,
Jadi kalian tidak tahu waktu, ya. Bisa saja kalian lalu berangkatnya sampai jam 7 lewat. Jadi akibatnya kalian terlambat datang ke sekolah karena kalian tidak memiliki jam. Jadi kalian tidak tahu waktu. Maka itulah fungsinya. Kalian bisa melihat waktu. Ini udah jam 6, berarti saya harus segera mandi, sarapan, dan bergegas pergi ke sekolah, sehingga kalian tidak terlambat ke sekolah. Nah, di dalam jam ini kalian tahu nggak fungsinya ini? Kan ada 3 jarum nih, ada 3 buah jarum, ya. Ada yang tahu nggak? Jarum yang paling pendek itu menunjuk jarum apa? Jam. Jarum jam, ya, bagus. Tahu. Kalau yang hitam yang satu nih, yang agak panjang nih, Titik. apa nih? Menit, ya, bagus. Ini menit, ya, menunjukkan waktu menitnya. Kalau yang panjang ini, yang berjalannya agak laju, itu detik, ya, betul. Ya, jadi kalian harus tahu posisinya. 1 jam itu 60 menit, ya. 1 menit itu 60 detik, ya. Kalau 1 jam sama dengan 3.600 detik, ya. Nah, sekarang kalian perhatikan. Kalau misalnya jarum jam seperti ini menunjukkan jam berapa? Pukul berapa? 11. Jam 11, ya. Ya, bagus. Berarti kalian sudah tahu jam. Kalau jarum menitnya menunjukkan ke angka 3 ini jam berapa? Jam 11:15. Iya, jam 11:15 menit. Kalau misalnya jamnya berputar lagi jarum menitnya ini, ya, jarum menit yang menunjukkan angka 6. Berarti ini jam berapa? Jam 11:30. Iya, jam 11:30 menit, ya. Nah, dari penjelasan Bapak ini, ada yang belum paham? Yang belum paham siapa? Saya sudah paham. Iya, bagus ya. Ya, kalau memang kalian sudah paham, udah ngerti, sekarang Bapak mau kasih soal kepada kalian, kalian kerjakan. Bapak mau lihat sejauh mana kalian memahami penjelasan dari Bapak, ya. Sudah selesai semuanya? Selesai. Ya, kalau sudah selesai, kumpulkan tugasnya di depan. Kumpulkan tugasnya di meja Bapak. Ya, kumpulkan.
Ya, Bapak akhiri pelajaran kita hari ini. Karena waktunya sudah selesai, Bapak minta kalian mengerti tentang jam, ya, apa yang Bapak jelaskan tadi, fungsi jam bagi kehidupan kita sehari-hari, ya. Ya. Bapak akhiri sampai di sini. Sekarang Bapak minta ketua kelas untuk maju pimpin doa sebelum kita pulang. Maju depan pimpin doa. Selesai.